Uwile umthi omkhulu kwicandelo lezenkolo kweli, umfundisi Simon Gumbi ulandulele elilimagada ahlabayo phezolo emva kwengulo ende. uGumbi udlale indima ephambili ekusasazweni kwevangeli kaThixo kubazalwane ezinkonzweni nakunomathotholo kwinkqubo yakhe ibisaziwa kakhulu nethi uNkulunkulu nomuntu omusha. Singahlala phantsi. Amen usekhona kodwa. Lawo ke ibingamazwi aziwa ngawo xa esenza intshumayelo yakhe umfundisi Gumbi, kwaye wazakela udumo ngenxa yentshumayelo zakhe ezincamisa umxhelo kunomathotholo, nto leyo yamenza ukuba abe ngomnye wabafundisi abathandwayo kweli. Kwiminyaka edlulileyo, impilo kamfundisi uGumbi ibe mandundu, nto leyo imbeke kwi-wheelchair. Abahlobo bakhe bathi ebengumntu woxolo.